Дзӕуджыхъӕуы ӕхсӕнадон транспорты архайд алыхуызон у. Иуӕй-иу маршруттыл цалдӕр минутмӕ сбаддзынӕ ӕхсӕнадон транспорты, кусынц нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Иннӕтӕм та бахъӕуы ӕнхъӕлмӕ кӕсын, вӕййы афтӕ ӕмӕ сахатырдӕг дӕр. Изӕрыгон та сӕ уӕвгӕ дӕр нӕ фендзынӕ. Уавӕр цӕмӕн афтӕ у ӕмӕ йӕ хорзырдӕм куыд аивӕн ис, нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Райсомы 6 сахаты ӕмӕ 35 минуты маршрутон такситӕ куыстмӕ рацыдысты, иуӕй иннӕйы ӕхсӕн 8-10 минуты, афтӕмӕй. Суанг ӕхсӕвы 10 сахатмӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕрджыты ласдзысты хъӕугӕ бынӕттӕм. Шофыртӕ ӕнаиппӕй ӕххӕст кӕнынц сӕ куыст. Уыимӕ ма ӕнӕзивӕгӕй зилынц сӕ хӕдтулгӕтӕм. Ӕрӕджы сын радтой ӕппӕт домӕнтӕм гӕсгӕ дӕр бӕзгӕ ног хӕдтулгӕтӕ ӕмӕ уымӕй райгонд сты. После работы приезжаем в гараж, то есть сперва на заправку заправляемся, потом приезжаем в гараж, загоняем на мойку, моют нам машины, ставим машины в ряд. Не сфӕлдыстадон къорд абалц кодта фӕндзайӕм маршруты фӕндагыл, сбӕлвырд кодтам ӕхсӕнадон транспорты куыст цас раст цӕуы, уый. Сӕрмагонд ӕрфарсты руаджы базыдтам лӕггӕдтӕй пайдагӕнджыты хъуыдытӕ. Се хсӕн хъастгӕнджытӕ нӕ разынд. Я Ӕз, чи зоны, маршрутон таксийы лӕггӕдтӕй афтӕ арӕх нӕ пайда кӕнын, фӕлӕ йӕм бахъуаджы рӕстӕг 10 минутӕй фылдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсын нӕ бахъӕуы. Мне нравится. Вышел с дома, сел на маршрутку и приехал. Бесподобно. Сюда пришел, он уехал по времени, там, 5 минут или 6 они уезжают отсюда. Так что мне нравится. Ӕхсӕнадон транспорты куыстӕй разы чи нӕу, ахӕмтӕ дӕр разынд. Сӕ кӕцыдӕртӕ фӕтк не ххӕст кӕнынц, афойнадыл нӕ рацӕуынц. Уымӕ гӕсгӕ цӕрджытӕ суанг сахатырдӕг дӕр лӕугӕйӕ баззайынц. Цӕмӕй ӕнхъӕлмӕгӕсджытӕ афойнадыл сӕ куыстмӕ бахӕццӕ уой ӕмӕ сӕм уайдзӕф ма рхауа, уый тыххӕй сӕ бахъӕуы спайда кӕнын таксийы лӕггӕдтӕй. 33 маршрутка тоже. 33-ӕм маршрут раздӕр ӕнӕаиппӕй куыста, ныр бынтон афтӕ нал у. Ӕвӕццӕгӕн, низ кӕй парахат кодта, уый тыххӕй. Ӕз изӕры 10 сахатмӕ кусын, фӕлӕ 6 сахатыл дӕр сыл, раст зӕгъгӕйӕ, цӕст нал ӕрхӕцы. Таксийӕ спайда кӕнӕм. Уагхӕлдтыты сӕйраг аххос базоныны фӕнд скодтам бригадирӕй. Уый нын куыд загъта, афтӕмӕй сӕм шофыртӕ фаг нӕй, уӕдӕ пассажиртӕй дӕр цух ӕййафынц. Фӕнысан ма кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ пандемийӕйы размӕйы рӕстӕгимӕ абаргӕйӕ ныр ӕхсӕнадон транспорты лӕггӕдтӕй кӕй пайда кӕны ӕрмӕстдӕр нӕ горӕты цӕрджыты ӕртыккаг хай. Уый дӕр куыст къуылымпы кӕны. Утром в основном более-менее нормально, вот дневное время вообще и пассажиров почти нету. Вот. А, поэтому и разрыв между автомобилями слишком большой. Утром вроде нормально бывает. Утром интервал где-то 15-20 минут. Ну, днем уже больше, 30-40 минут. Вот. Появятся сейчас машины, автомобили, машины, автобусы появятся, будет интервал где-то 10 от силы 15 минут, и даже меньше. Ныридӕгӕн 33-ӕм маршрутыл рацӕуынц ӕрмӕстдӕр ӕхсӕз автобусы. Амалхъом адӕймаг Сланты Феликс йӕ бон куыд у, афтӕмӕй йӕхи хъарутӕй архайы фарста аиуварс кӕныныл. Ӕххуыс кӕны шофыртӕн, агуры сӕ къух сын чи фӕрогдӕр кӕндзӕн, ахӕмты, ома ног шофырты. Зӕрдӕ дары, фидӕны ацы фарста лыггонд кӕй ӕрцӕудзӕн, ууыл. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Суанты Алан, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.